apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ayan tayo susi di motor, bakit? Apay, sa dinumanen ti papanam lakay. Ay nawaw, agsalsalod sudak, ita, agsaludsud kamay. Ay nawaw, dakis ayat agsaludsod. Na, sumungbat pailang. Ayan tayo susi ko na. Nakasabit iti likod tiri daw. Kasta, sumungbat kay tinasayaat. Agsalsalod sudak, agsaludsud kamay. Ay nawaw. Sa dino ngamin ti papanam aya. Rumwar kami kini pare Henry. Henry manan, apay ngamin aya adipay la mga sawa day ta a Henry. Iti kasta, adamot pagbisyan na. Saan ada kayo akanayon ti agkuykuyog. Na, anya ngay kumati koneksyon ti panangasawa na iti panagkuykuyog mi. Una, takanayon kayo arumwar. Naimbagkan ko na atawan pamilya na. Si Kangay. At day ta ka man ako nakon, Mernalin. Nagaduman asa umon. Kahit put no mga men. Panawan ka man langin. Makarengreng ka. Na, agsubli ka dito, hapong! Hapong! Ay nawaw. Dagitaman, ti panagpuro-puro pare Henry. Quality. Ay katsimpre mo't pare hapong. Tapno presentabli mo't aakitaan. Kasla ka mo tin artista pare. Barbaron samot amin dagita suot mo. Ha? Saan mo'y pare? Nasumak lang amin nga ag-upgrade iti usar ko. Wow! Nagwapo ta sapatos mo Sagmamanungay mo dito pare. Ha? Ay kwa, di mo amuan pare. Ang mga numatalimu daw kapay no ibagak ti priso na. Ay nawaw, barbaron sapay mo tarilong pare. Ha? Aywan saan ang mabalain? Sapatos lang ti gwapo pare. Masapol agwapo mo tirilaw. Agraman t-shirt mo. Branded. Siyempre original amin na suot ko pare. Tapno mo, sa anak nagbadbado iti basta-basta. Sa dino ti pagtrabaho mo ita pare. Ha? Ay kwa, di talaang pare. Nung itaa panahon, saan ang masapaw nga datrabaho? Tinapatag, nalaing ka dumiskartay. Sana all ang arod. Nalaing adumiskarte pare. No siya kamin gat, oray kasano ti diskarte nga ramid. Kurang lakta nga agpay iti pamilya pare. Ay katlalaing ang amin pare. Gagat, kinsakto at simpulang dayta pare hapong. Unay mo't dagita nga ason aya. Disturbo iti panaturo. Parbangunan damot ito manaon. Ay nawang naimbag pa iti kaapay ko ta naimas lakta ti turog na. Uray taul at taul ti aso. Ay tinasayaan. Rumuarak man tamapan ko kitaan no anya ti tataulan dagita nga aso. Ay, iswitch ko ti silang. Ay, nakakabalyo ka! Ay, na, Diyos ko! Ay, oh my God! Mernalin, hindi kagbat-bati. Ay, na, makapakigtog ka mo't pare, Henry. Pasinsyatan maray. Napanak in Miss Boy Jarwar. No, kasta, sikat itataulan, dagiti aso. Un siguro maray. Apay ngamin adi mo in switch ti silaw, kat adamot silaw. Diyak nga mabirukan ti anti-switch maray. Ay, nawaw, nabaybayag kan dito'y balay, ngam di mo pailaang matamo ti ayan ti switch ti silaw. Maliplipatak nga raw. Nangruna no kastoy anasip nga. Ay, unay kan. Mana, ang sublikan iti silid yung agasawa maray. Tay tuloy ko matang ti maturog dito'y supa. Ernesto!
Ernesto! Apay ay bulay. Itay kape apuk ko dita. Pakibagaman kini Rosalay, takitaan na dyan sa ang kungin na pawi. Ang mga numaksat. Awan ni Rosalay. Nagkuyog da kini Ram. Napanda sinundo ni Olivia kini Asher. Ay kat pakikita mo nga rudan alakay. Wey, inidip ko itay pay. Umay na nga rudan tulungan amang banlaw kadagitili na baak. Itikas tamal pas adagaws. Wey, madamdama tanay. San pa analpas to'y buy-buyaet. Umay kakigain, tanay, rabiain. Nagkulang aming ang labaka. Awan mo't init itirabay. Bulan at anda. Yung saan namit apamagain nagitali na baam. Naglabaak, tapno masapak to nga isampay inton agsapa. Hindi ito nagsapakan to kuman ng laba. Parehas mo't laing bakay. Ay nawaw, nagadupay lasa umdita. Umay kakigain. Madamdama nga raw, tasaan pa analpas ni buy-buyaet. Ay nawaw, umay ikawin naw, siyak ti umay dita. Ta umay kaiguyod-guyod, tasikan ti banlawa. Ala, ulan. Umaya kong bakit. Agawaam, tanay, ibusin da kong tilamok ditaw. Adto yan ti kapem, lakay. Ay, agyaman ak mahal ko. Naggimasan. Ay, syempre alagang Mirna Linday ta, mahal. Ay, nawaw. Ay, lakay. Ay, Awan nadnadlaw mo, iti parbangon. awan mo. Apay ya. Taul man nga ruden at taul dagiti aso. Nagsasaruno a parbangon akas tiyay. Rik-rik na nga rudno adda tao, ngam awan mo. Ne, apay di nakriniingay. Ay nawaw, kasano ko maariingan ka, kat nagpipig sa ti urok mo. Iso ya. Ay, saan mo ni bakit mo? Kat no kasla traktor ti kaabay ko amat maturog. Unay mo tatrakturin nga. Sobra ka mo. Bakit? Ay nalakay, oray siguro bagkaten nakatiagtatakaw, saan ka makapuot. Ngamin, kas kalamanti ka amat maturog. Anya ngay, lakay Ernesto, mabayag ka kadipay. Among kaday nga itayak pay lang agur-uray ditaw. Wayne, mabiday tuwin bakit? 5 minutes. Hay na, agramutak taw. Ngam di ka mo laki din malpas nga agsuksukat dita. Oops! Adeta. Kita man, numayat mitlaan ti pormak bakit? Aguray ka. Adamo man tiyaday tapulaw. Ay, Wayne. Bayamon bakit? Saan mo't una madlaw? Ay saan, sukat ang tapulaw. Nagadumo ngamin abadom. Ngam no apay mo't aday dati kay kayat mo nga isusuot. Ala, inkasukatan. Inka nga ron alaan jay blue at t-shirt ko. Jay ngay night nga dakular na. Jay ginatang ta ida SM. Jay ngay inusar ko ida kasardabi akin ramel. Ay na, nagadun nga imbagam. Anya nga ta, no si kalaangan timapan mangala. Total, si kamot ti mangisuot. Kitno si kamot din ng ibaga nga agsukata. Di si ka nga raw timapan mang biraw. Ay na, wow. Ne. Anya ti sapsapulo maya bakit? Itay ka pa arikos dita. Sapsapulik nga rod tay inlabak nga underwear ta idi kalman. Ganda kita nga yung underwear. Kurang nga rod. Nasaan ko maakurang? Kat kurang adda mapukpukaw. Ay nawa, itaam dita Amangan mo't no natinag. Wano amangan mo't no nalipatam tinang idiswam. Ay na, maulaw akong iti kabibiro. Ngam talagang awan. Sangapulo a pante, ken sangapulo a brief ti inlaba ken insampay ko idi kalman. Idi ko pinag, kurang mateng. Ay nawaw. Apay, binilang mo aya. Ayaw na, amog ti bilang na. Ngamin, kabarbarula ang dagijay lakay. Sa dino kumangay ti papananda kita apanti ken brief. Saan damot amag na, tayong ka kumabirukan dita karuba. Day takit nga rod, ngam talaga ajak mabalintag bidot lakay. Amo ken kabisadok no anya ti mapukpukaw. Tinasayaat, inkasaludsudan ni nanang. Amangan mo't no pinakiakakas na. Naglabamot lang ngamin idikalman kay. Sige ta saludsudot tuman nga agpayso inton bigat lakay.
Nanang, Ah, awan madmadlaw ya. iti anya. Kasla addaman nga minan mapukpukaw kadagiti linaba. Anya nga iti mapukpukaw anak ka. Mapukpukaw manin ti talo a brief ni hapon. Agraman ti dua a pante. Ay nawaw. Kunakno da kami laang. Uray gayam da kayo kat mapukpukawan mo. Kinapudno na. Ada mo mapukpukaw a t-shirt ni Tatang Yaw. Agraman tay may sa pantalon na. Sapay branded day jay. Mas taawak nga rod nanang. Ay saus. Naidumduma mo day tang agtatakaw ah. Saan a kwarta ti kaya na? Nudi ka gamit. Day takit nga rod nanang. Amangan mo't na agururnong iti pang OOTD na. Oo, tiding ka? Outfit of the day, nanang. Ay, anya. Wano amangan ki di mo no fashionista. Ay isti fashion model kunak kuma. Ti kaya na kainal daw nga agsasabali ti suot na. Wen nga rod Ngam saanan anasaya at dayto ang mapaspasamak nanang. Anya nga tano i-report tayo kin ni Kapitan. Ay wala, nasaysaya at sangag paisaw no i-report tayo kini Kapitan. Tano saan tayo nga aksyonan? Amangan ki di no agraman sampayan ke mairaman ang mapukaw. Oy, Henry, sika magayam dayta. Ayos Mayat matapurmang. Ay, siyempre Barbaro at t-shirt kan barbaro a pantalon ko naman. Papanamngay, adan samot date mo. Awan mo kit day. Kahit kulaan mo at ang baro iti di same time. Amom ka di akas lakas tamot lang ti pantalon ni hapon ama pukpukaw. Aya. Wen, kasta talaga. Ha? Ay, kwa? Si Kaman? Adumot tagkaharupa ay stay ang papada ang pantalon kay. Iso mo laang ti konak. Di kagdanag, tarabak ko laang mo't dayjay. Angam, aguri ka. Kasla pamilyar mo laang day ta t-shirt mo Ha? Dayton? Nabayagan dayton. Itaklaan man ang aming isungaw. In regalo ti kasinsing ko nga dayjay Dubai. Kasta ka di? Wan? Mayat nga rod Sige, mapankan iti papanam. Tadi ka kat mataktak. Hay, awanen. Madin at talaga ti kastoy ang mapaspasamak dito'y lugar tayo. Nagadun ti mataktakawan. Ay naku namon, Beatrice. Uray da kami nga rod. Kanayon kami ang matakawan. Agraman tabo, timba, ken sabon, saan da pakawanan. Ultimo ti kagatgatang ko ako tsara ken tinidor mi akulay gold. Tinakaw dapay. Kulay gold kunam, sweet? Wen, Amangan mat no nagkamalyan ti agtatakaw a gold, iso nga inala na. Amangan no ti kunanak at mabalin na nga ilako. mabalin akasta. Daytoy tumot gamin Julius. Namin anon nga imbagak atarimaanan na ti lababo mi ije uneg. Tapno saan amay batbati jerwar dagiti kagawaan mi. Nga may na, nagsadot tumot ngamin. May mayat kanumat laeng nga ijerwar ti ayan ti lababo ta na prespres ko. Ay kat dagulitem narigatan. Ang mga numaibos ti kagawaan nyo no kastalaeng. Hay, huwan nga rod Sapay napukawan kami manan idirabi Inlabak tay ginatang ni Quick abagpak. Agraman tay sapatos ni Raymond awinagwag ko. Insampay ko ije balkon. Idi ibilag ko kumay di agsapa. Awam mutan. Dagitay laipit kan hangaran tinabati. Ay sus, amangan mo't no nakurso na daan manan ti agtatakaw, iso nga inala namanan. Ay na, di pa'y lang maputag ti ima na no asino man day tang agtatakaw. Ay, wan nga rod Sayang pa'y dagijay. Saan mi pa'y anausar, ngam tinakaw dakit din. Saan kayo pa'y kadi nag-report iti barangay hall? Ti ammo kat addan ka aruba nag-report. Ay kat nasaya at mat nga rod ano kasta. Sapay la kumata maaksyonan adagos, tanay. Amangan no isaruno na matan atakawan dagiti plato kas kada kaldero may narigatan. Hagasam, kabarbaro man ang tabadom Henry. Siyempre saan mo't mabalin na paulit-ulit na outfitan niya. Aguray ka. Kasla pamilyar day ta a t-shirt kanyak Ha? Ay kwa, uso nga minan ti kasto a t-shirt ita.
Adong ti kasto nga style. Sa bagay. Sige ha, at tapay ngamin lakad ka. Baliwan tan tulaang tagsarita, Beatrice. Sige, Henry. Naa, nagdartaras mo tan apimanaw. Paghuray ka. Kasla addamat ilamlamang na. Wano, arak manunday jay. Ay sos, napanman sigurong gimatang iti arak. Sigurado nga agiinom damanan di tabalay da hapon. Ay, anyamatan di kasto nga aramid na gitaon manaknakam na tattao. Nay, apa yan lakay? Itay mo pa'y mat-arikrikusan ti motor mo sa kaagwing-iwing. Apay, anya tinapasama? Kita amatan atin na may anda iti motor ko, bakit? Ne, nalukatan mo ti tangki ti gasolina. Wen, tinakaw da ti gasolina ti motor ko. Ay nawaw, agraman gasolina takawon dan. Sapay kagas gasolinam sa idikalman lakay. Wen talagang in full tank mi ni pare Henry. Sakbay ang nagawid kami. Naibaga ngamin ni Bayaw Ramil abuluden na ita ti motor ko. Ngam kastoy matan, pinasusupan damat lagid din ti gasolina na. Isumot lagayam akas laad da maang-angot ko nga agat gasolina itay mariingak. Amangan no idi parbangon da pinasusupan ti motor mo. Mabali na kasta bakit? Mamuwag lang no sino ta kinaaramid iti daytoy. Talaga ang makaraman kanya. Ayos. Nagpipintas mo dagitoy na pantalaw. Adda ka alibais. Adda ka dyan. Kinadapay le. Ay nawaw. Inayadik ang buyudan. Atay pa. Huston tidwa. Anguray ka. Nagwapo mo tinday ito sa sapatos. Naik ko naman. Kurso na hatak ti style na. Kasla ka barbaro pa. San anaangaw. Alaal. Ikarag ka ako ni tibagaw. Taang mga numalipatak. Gusto da ito eh. Intong bigat tumanay ni ti parabangaw. Agawid akong taling. Agalas 5 magkaya man. Ang mga numariing ti akin balay. Delikado. Ay, sus! Diyos ka! Nya, yan ang dalapos ko. Nagtaulin na kita aso. At nasumuwa na naka-flashlight. Ay, sus! Awanan! Naspakanin, Ray! Diamom siguro saan amaduktalan ti panagtaktakaw mo, anya? Awan basol ko, kapitana. Pang-asiyaw, tadita kumamat tiliwang. Sana ngagtatakaw, kapitana. Aguli magka, Henry. Natiliw ka lang arudan, ngam natangkan pa'y laang tulbod mo. Awan mo't ebidensyayaw. Asak tagtaktakaw, kapitana. Anya nga awan asasawamat. Apay, tiliwan da kaya no awan ebidensya me. Ha? Tapno amom, nabayagdakan apalpaliiwan. Anya? Adda nakakita kan kaarumrumwar iti parpangon. Iso ti oras ti panagtaktakaw mo. Saan ka di? Ha? Apay, di mo ammo aya nga agkaiwara itan ti CCTV dito'y lugar tayo. Iso asaan kan ang makapaglibak, Henry? Kuha nga ba yung kapitana? Masapol nga ikarom ti basol nga inaramid mo, Henry. Ay, saan kapitana? Pangasain. Jacket ti mabanaw. Kasyanak ko mga kapitana. Please. Ti tao nga agbibiyag babaan iti takaw. Dumtang kat dumtang to ti aldaw nga agpulo. Kat ikaro na iti lintag tinagbasulan na. Dayta kumati kanayon alaglagipam, Henry. Nadamag mo ka din, di maipapankin ni Henry, Ernesto. Una, apay si ka lang, ayat alisto ka dagiti kakastabang banag. Alisto akmat Ay nawaw. Naimbag lang na, tanatilumit langan. Tano saan? Abangan doon adupay ti mabiktima na. Nakunampay lakay. Kasla disinti akit kitaan. Ngamay na, rinukar mo gayam ti aramid na. Di takit nga raw bakit kung namilan inosente nga gunggunay ka nagsasaw.
Ngam panagtakaw mo't lagayam ti pagsapulan na ti Jeskik. Wan nga rod sayang dagiti pantalon kan t-shirt mo at tinaktakaw na. Sapay branded dagi jay. Natiliw mat kanu gaya man ni Henry bakit? Wen nga rod ka no lakay. Kunak manlangan no niya jay bagbaga na diskarte. Panagtakaw mo't lagayam. Ay, wen nga rod Amin mo't gayam mapukpukaw ket iso ti mga laala. Nangan anwan na ngay nga takadagiti dadduma at tinaktakaw na. Jay daduma, usarin na. Ngam di na mo't ipadlaw at akaw Jay daduma, amangan no ilaklako na. Ay, unay mo't lakit din ni Henry. Di mo lakit din nagpampanunot. Huwag nga ruda, ti pagsakitan lang tinakam ko. Uray siyak gayam kat maiturad na at akawan. Day takit nga rod lakay. Imbilang mo kaskabsat mo. Kanayon pa'y dito'y balay. Mangan kan maturog pa'y dito'y. Ngam taktakawan na kamot gayamon. Ay, huwag nga ruda. Ulag mat gayam dahi apare Henry. Sayang, no nagtrabaho ko maitinasaya di san kumamat ang nakabalod ita. Wen kumaa, ngam anya ngay nga rod. Talaga akas tatibihag lakay. Isumot siguro at makuna agasat na. Huwag mat kadiya, na yung maglangan ngagpaiso, tanatiliw mat langan. Una, at least ita, awanan ti pagbutbut ngan ti bumarangay. Awanan ti agtakaw iti parbangon. Lesson learned, bakit? Naku namon lakay. Uray kasanupay ti kinalaing mo nga agilemeng wenno agilimod. Dumteng ket dumteng tumulaang ti aldaw arumwar ti kinapudno. Ay, nawaw! Kunada nga rudan, awan ti sekreto adin tu maibutaktak wenno maamuan. Di mo ipagpanakkel ti saan mo mat ang nagbanugan. Nang runa pa'y no naggapu iti takaw. Ngamin, uray kasanupay ti panangilimad ken panangilemeng mo, dumtang tumatla ang ti aldaw ang maduktalan ti dakas nga aramid mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa, apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak, itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo, padganmi, adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan, tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anyat ko nam, Annabel. In-report mo ti may sa akalugaran taya. Wan nana, ada parikot? Ay nawaw, iti anya aga pumot nga in-report mo jay tao. San mo ki di a report day jay nana? Kayat ko la amaamuan no agpaysong ada permit dang agpatakder iti balay. Anya? As jay mo ngamin nana, kasapulan ti permit no agpatakder da tao iti balay. Saan mo't amabalin nga agpatakder da no awan permit da? Mabalin mo't akasaritam ida. Isuda ti saludsudem. Oho, kasano no agulbud da nana? No ibagada ngay nga da permit da, uray awam mo't. Ay unay kan, apal mun samot tenday ta. Ay nana, saan nga apal ti kastaw ti kanyak laeng, kat masapul alo abiding citizen tayo. Lo abiding citizen mo't asasawang. Ito joki din ti gagatango nana. Di yu pakibiyangan ti aramida, tapara mo't laang dayto iti pagimbagan tayo amin. Ay, jak amukun ka, Annabel. Nag-report ka kanumat kadagiti masaknan bakit? Agpaiso day talakay. Kumpurmi mat tanti report mo. Saan akong purmi day jay? Kaya't kula maamuan no ada permit dahilin nga agpatakder iti balay. Adda
Imposible mo't nga gipatakder da, no awan permit da. Nakitam ti permit da. Anyamot din bakit? Pagan anok kumangay day ta permit. Kan may sa, apay ko mga ipakita da kanya, kat karuba aklaang mo't. Makitam day ta. Saan tayo asigurado lakay? Ay nawaw. Masapol nga ag-report tayo. I-verify tayo no agpay sumula ang ada permit da. Anyat amo tayo ngay. Ang mga no saan ba't nga agtungtung paldagita itilintag. Awanan bibi ang mono may papaniti day ta abanag. Trabaho dagiti susweldoan ti gobyerno dagita. Adalata concerned citizen lakay. Concerned citizen. Ti bagamkit day. Day tamarin apal mo ti makagapo. Apay kanumot ang nag-report ni Annabel kadagiti masaknan. In-report na ti balay nga ipapaarami dahilan. Wen, kabsat. Agpaiso day ta. Ay nawaw. Apay kanumot ang nag-report. Nag-report ta nagkurri manun ti kinamanagapal na. Tinaibaga ni Helen kanya kat kompleto kano ti papeles da. Husto day ta kabsat. Kompleto ka numot. Ngamjak man ammo iti dayjay nga Annabel. Tunggal adda makita na. Ag-report mo't adagos. Apay mo't akastarita ka aroba. Day talaang mo't ag-report ti paglayan na. Kasta dagiti managapal at tao. Di da kayat ti maartapan. Iso aday ta. Pirjanda ti kadwada. Di da mo ti mind your own business ako nada. Naimbag ko nam ata kumpleto ti permit da Helen. Saan mo't laan nagbaligi ti dakes apanggap na. An mo dagita ang materialis, bitay? Para iti planok asari-sari store dagita mare. Kasta aya. Agnegosyo kamatan. Wen, ipadas ko man mo't barang agklik. Ayun mayat daytaan ada pagpuunam. Nagapumala ang iti utang ti daduma. Nagturot nga agnegosyo. Ngam naggapumagayam iti utang ti pagnegosyo na. Ay nawaw. Anyat ko na mare. Ay ikwa, agpatuloy akon. Adapay na patag-apagnak itakot. Utang kun ko na mo't itay. Awan day jay. Sa bali lakit di ti pan nakaawat mo iti imbagak. Lipatam latan nga dain sawang ko. Tapno awan ti pariko. Naggapuam nana. Di ta istor ni Betey. No kasta, nagrugi mo gayaman ngaglakaw. Wen, idi kalman pay. No dagatangam DJ tumot ti papanam as-asideg. Adda nga ta permit na day a babae. Adda permit na nga agnegosyo. Ay nawaw. Day ta permit mo ti sangkadamag mo. Apay aya. Wen tano awan permit na, illegal ti negosyo na. Ay, agpanunot kakit dimot iti negosyom. Saan aday ta negosyo ti sabali a tao ti sipsiputam. Ti adda iti lintag kat masapul ti permit para iti kakastaan negosyo na. Wen, amukmut day ta. Agimbestiga aktaw. Amuak no adda ti permit day di asari-sari store na. No awan, agreport ka manan. Anyan ti arabid akasta Annabel. Makitangdan kakit day tapno adda kwartam. Tapno saan mo nga apapalan dagiti kalugaran tayo nga agprog-progresaw. Iluto man da ito bakit? Anya day ta, Chicken wings. Ginatang ko iti store ni Betty. manuti may sa kilo at chicken wings ijay ngay. 250. Ay nawaw, nagninamatan. Sakto lang mat, bakit? Kano 230 lang ti may sa kilo ijay sintro. Wan ije sentro. No ije sentro ti pagdatangam. Agplete ka mo't lang. Mabannog ka ba Ay gayam, nakitam no ada permit ti store na. Apay man ti permit. Wen tanu awan ti permit na, illegal ti negosyo na. Saan man na dita report ti adda iti utak mo, bakit? Masapol nga agbalin tayo a law-abiding citizen kuna nga road. Agtungpal tayo iti paganurutan Adda magayang permit da. Impaskil da pay iti sangwanan ti store. Anyat sirip-sirip Mari Annabel. Ay nawaw, makapakiktot ka mo, biti. Adda ka magayam dita. Un, itay pa'y abuy-buyaan ka. Anyat masapol mo aya. Ay kwa, adala imay ko kinita. Ti permit ka di ti store ko? Nay, saan Ay na, di ka man.
Amok a permit ti ginagaram. Kaya't mo ama-amuan no adawon no awan permit me. Makitkitam ta nakapaskil dita diding mara Permit da kita. Kompleto da ita. Sa anak mo't abulsak tapno jak makita. Nasaya at mat nga rod no kasta. Amangan no inton madamdama kat madamag ko ana i-reportak gaya mun. Panawang kan, ada pa'y papanak. Adak manan. Anya ti umay mo gatangan, mare. Sagmamano ti kastoy, mare. 50 pesos, mare. Ay nawa, nangina talaga. Gumatang kawon, no? Dahito yung ngay, mare, sagmamanaw. 65 pesos data, mare. Dahito yung ngay. 100 pesos. Kita ti tatak na, At damo dita. Aywan, adam gayam. Nagbasit lang amin, iso ajak nakita. Anyat gatangam, aya? Awan, mare. Kaya't kula amaamuan ti presyo. Tanong ko dito yan ti paggatangak no ada ka sa pulak. Aywan open lang tamat ti istor ko no adda umayo gatangan. Open nga agpaiso. Ngam nagngingi na matila ko na. Agsubli-subli mo't na Annabel dita store mo. Anyat imay na ginatang da dyan. Awan mat ginatang natatang. Ay nawa. Anya nga tinagsaritaan niya. Dagiti presyo ti lakok, tatang. Anya. Andaman siguro da ka sa plano na day dyan. Awan pagdanagan tayo ta kumpleto ti permit ko, tatang. Sa bagay mo't kinti No agriport, isulaang ti mapabainan. Agpaiso day tatang. Ngam kagurak man ti kasdi nga ugali day dya tao. Kasano, katimo ngamin kinamanagapal na ti pangpangrunan na. Wan nga rod Kapo iti nalabos nga apal. Siputan na amin agaraw ti kalugaran na. Tapno adda maireport na. Mala, saan tayo na pagsaritaan day akalugaran tayo, tatang? Isupay kit di apagsakitan ti ulo. Baybay antay latan. Biyag na mo day ta. Nagapamay. Iti istor ni Betty. Ay nawaw. Apay jay. Anyaman tinaramin mon iti store na. Nagimbestiga akmanen Anya. Kat kabayatan ti panagimbestiga. Naduktalak nga overpricing dagiti lako na. Ay naapo aya. Jak amukin ka bakit? Anya nga opisina nga tati mabalin ap mangireportak itin amwak lakay. Kasanumat anay bagam nga overpricing di tao. Madlaw mo't. Nagngingi na ti presyo na lakay. Amom aya, numano ti puunan na. Uray saan ko nga amaw. Nukas je kangina dagiti lako na. Madlaw nga overpricing day jayon. Kaya't mon samot ti maibabain. Ar-aramidak day toy para iti... Ti kunamgit day, ar-aramidem day tata umapal kalaunay gangguana. Sa dino ti papanam, Annabel. Dito'y ayan nyo, Nana Julia. Si Katigagarak, tagpa-advisak man kada kayo. Ha? Agpa-advisak kunak, Nana. Apay ka day. Anya ti maitulong ko ka. Kastoy ngamin, Nana. Naamwak nga overpriced dagiti lako ni Betty iti istor na. Kahit? Planok ti agriport. Ngamjak matamo no sa dino ti pangireportak kang kuana. Amangan no ammo yun no anya nga opisina ti mabalin a pangireportak, Nana. No apay mat ngamin nga agraman presyo ket isyo kun ka. No manginaan ka, o di saan ka agumat gatang iti istor na. Saur nga rod ti kasjing ar-aramiden na, Nana. Sinusuwitik nga aramid. Kanayon nga iti ayan ni Betty ti paggatangak. Ket no para kanya, husto laeng ti presyo na. Nang runa no mapan ag-purchase ket ag-pliti mo. Wan Ay ang... napangaasim ka day. Saan man aday ta kinamanagapal mo ti pangpangrunam. Tunggal adda kalugaran nga agprogreso. Mapan mo ida i-report. Ay na, Annabel. Dakas ti kastagalag ti kaaruba kunak tumag. Talaga ka di adi ka agsarten? Apay manan. Agul uli makaklaang ditoy. Nagitak timpos mo iti Facebook. Anya apos manan. Agsalsaludsod ka no sa dino ti pangiriportam iti kalugaran tayo nga overpriced tila ako na. Para matlaang kada tayo a customers daytoy. Tapno saan tay amang inaan. Ay na, pakawan na mapo. No nasakit ti matam a makakitkita iti pusko. Mabalin mat nga i-black naklatan.
Anya, Kunaklakit din no asino ti dakdakamaten ni Annabel nga overpricing iti Facebook post na. Siyak mat gaya man. nakaamuam mo, kasi ka tinakdakamatan na anak ko. Wala, tagis istorya kanumot kadagiti kalugaran tayo, tatang. Overpricing nga kanu. Nakita na nga dati permit mo. Iso aday tamarin presyo tilakom ti pagpupudutan na. Talagang agbirok na iti report na. Ay, abak na pa'y dagiti masaknan, tatang. Huwag nga rod anak ko. Anya, mga tati maghanap na iti kasi nga aramidan na. Jakman amukan ko na. Makapasurun da di at tao. Kasaritam to anak ko. Talaga akas ti aramidak, tatang. Iti anya aga pumanen at tinegosyok ti pagpupudutan da di a babae. Dumagas ka pa'y man, Annabel. Apay ka di aya. Ay nawaw, basta umay ka, tadda na patag nga ibagakan ka. Ibaga mo no anya. Masabutak ang mapanditayan mo. Kayat mo ama-amuan dagiti kaaruba ti angot mo. Anya nga angot-ngot nga ibagbagang? Anya di nadamag ko. Kayat nakanumot nga i-report. Ay kwa, wan ata nang inalaunay mo tilakom. Ay nawaw, common sense mo na. No manginaan ka itilakop, di agdiretso ka ijay sentro, ijay ti paggatangam tapno awan rire. May parbang nga ruti kasta. Overpriced dagiti lakom. Uray anyaping nga opisina ti pangireportam kanya. Sangwon ka, saan nga overpricing dagiti lakok. Kabailak apanagnakan day taken ka. Okay. No kasta ti kunam, akikita tayo tungarod iji barangay hall. Okay, urayag ti surat ni Kapitan. Sumango ak. Adto yung tigat-gatangin nyo, Nana Julia. Ay, agyaman na klaunay na kaong. Mangrikop kan sama, kapilitan anana. Mangrikop aklabiit tamapanak ije barangay hall. Apay ije barangay hall, nagreklamo ni Annabel, Nana. Ay nawaw, dagiti ka di presyo tilakaw ti makagapaw. Wen, Nana, jakman amo iti dayjay a babae. Pagpupudutan na ti istro ko, kat saan mat a milyonis ti ganansya. Ay talaga gayam nga awan pagnakman na. Bakbakitan akas jay ti galad na. Un nga raod, siput-siputan na dagiti kalugaran na. Inton kwan, maamuan tay laengeg a nagreport gayam. Ada paburan da dya, Kapitan. Ay nawaw, apa yun? Wan takanunungan na mati inaramid ni Biti. Kat nakangingin na lang arudan ti presyo na. Saan mo't ngamin amabalin nga ila ako na itinala ka? Anya ngay mo't tigunggunanan no kasta taramidan na. May saka mo't. Agpanunot ka kanimot bakit? Negosyo day jay, saan a charity? Anya timbangan ni Kapitan Ganga? Imbis nga aksyonan na ti reklamo, sa baliki din ti ibagbagana. Numanginaan ka itilako na, gumatang kalaangan iti sabali nga store. Wenno saan, agpasintro ka. Kunanaki din kanya. Anya ngay, sinermunan da kamot gaya mi jay. Iti sangwanan pa'y ngarod ni Biti. Day tati ganabam report tumod nga mintamom. Siyak ti asawam, iso asyak ti isakit mo, Junard. Saan kat ati sabali a tao? Nana, napabainan ije barangay hall itay. Nasaya at mo't no kasta. Tapno agbain man mo't. Agpay sulaunay, Nana. Abak na pa'y dagiti masaknan no agreport. Epekto ti kinamanagapal na day chayan. Imbes nga aggagat kit di mo tapno agprogreso ti biyag na. Saan? Taday tamot mang perdi kadagiti kalugaran nang agprogreso tar aramiden na. Di na kayat ti maartapan, Nana. Di na kayat ti maartapan. Ngam di mo ngamin aggagat. Un nga rod Ayun gayam. Agpatakder ka no mo damanang Cecil iti balayda. Agpaiso, Nana. Nakong. Kukwada dagiti materyales di taparaangan. Kompleto ti papeles da, Nana? Adda permit da? Nakong. Kompleto matkit di. Tanarigatan. Ang mga no agreport manen da jay CCTV akalugaran tayo. Nakitam tinalabaga alugan anay parada iti paraangan darode. Ay nawaw,
Sa anak matabulsag, tapno jak makita. Ni, di ka agungat abakit. Ibagbagak laeng tapno amom. Anya? Amangan kunak no addaman ng plano nga agriport. Mabalinday diyang i-report mo. Amangan noon lisensyada. Amok tistingan nak ngamin manan. Apay, ilibak mo. Kasi di mo ti paglayam ka. Tag-report ka lagi ti masaknan. Amom lang aruden abi nagbaga anak ni kapitan. Amangan kunak no kayat mo manin ti makangeg. Saanan? Amangan no adamanan maisawang da kanyak ijay. Nakababain kadagiti makangeg. Ken may sa anak payla anak ka move on iti napasamak idi impabarangay ko ni Bitay. At daman gaambayin mo kat. Narigat ti masirmunan iji barangay hall kung naktumot. Agbalbaliw ka ngamin, bakit? San ati biyag ti ka aruba ti sipsiputam? Makipurdiya ka gidi, tapno addamot kwartam. Ay, nawaw! Saan ngamin at ibiyag ti padam a tao ti sipsiputam? Aggagat kakit di, iti kasta, mapasaya at mumet ti biyag mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Napanunod ko laang lakay. Tanya, bakit? Anya nga tano mangirwar tamat itilugan ta. Ay no, nanginatilugan, bakit? Kasapulan tayo matlaang ngamin tilugan. Tapno adda pag-service tayo ano kastang ag-purchase sak itilako. No adda check up ni nanang. Ken no adda papanan tayo. Mayat mutkit ding agpaiso no dalugan. Pampanunutak laang no pangalaan tayo iti pagbayad. Addamat urnong tayo lakay. Kisayan tayo pay laang dayjay Ang mga noon mabati a pagpuunan, bakit? Umdas dayjayan lakay. Agkita kakit di, takasapulan tayo mo ilaang ti service. Sigurado ka Wen, lakay. Pilyam laang ti umanayan ti budget tayo Itikas na, saan tayo nga agparikot no pa nagbabayadan. Okay, kasta taramidag, bakit? Anyat ko dam Nadya, gumatang kayo itilugan. Wala nang, adda kwartayo Ay nawaw, adamat urnong mi ananang, oray kaskasano. Saan nga ta agastos laang no gumatang kayo itilugan yaw? Gastos ang anusan tayo tamausar magtilugan agatangan tayo nanang. Nang runa no kastang adda emergency. Madadagan akla nga may nanakaw. Amangan no maibus metten ti urnong yaw. Awan pagdanagan nyo nanang. Tapilyan mi tilugan akabailan tayo abayadan. No kurang ti kwartayaw, ibagayo laeng, tainayon ko ti kakaiso na akwartak. Ay saan kwartayo dayta. No mabalin kat saan mi ako dyan, ta para kada kayo mo dayta. Nanang, adapay kwartami. Awan pagdanagan nyo. Saan kami amangirwar itilugan, no awan kwartami. Sika maggayam tinagbantay iti istoryo ita, Nana Risa. Italaeng nakong, busy ngamin ni Nadya. Kasta ka de? Anya ngamin ti umay mo gatangan nakaw. Mantika, Nana. Anya ti kayat mo, per kilo, wuno tay nakabutay. Dayta nakabuti latan, Nana. 70 pesos ti maysa. May salaang, Nana. Ay, wanggayam. Lugan nyo dayta, Nana? Lugan ti anak ken manugang ko Ay, nawaw.
Lugan yung laangan ah. Adang gaya man serbisyo. Pang-emergency ka no, kunamo dagiti agasawa. Aywan, kumusta magaya man tirik-rik na anyo, nana? Babaan iti asi ti apo, at damo nagbaliwan na nakong. Pagyamanan iti apo no kasta, nana. Agbiag kayo pa'y iti napaot, tapno ada mga awir kadagiti apo ko yo. Day tamot ti kanayon nakidawag iti namarswa. At to yung tigat-gatangam amantika nakong. At to'y matibayad ko, nana. Agyaman aklaunay. Umayak man na dyan akaw. Umay kayo, anana. Awan mo nga min kadwak ije balay. Isuan na panunot ko ti umay di ti balay yaw. Open mat ti balay, nana. Adda ni nanang no kasapulan nyo ti kasarsarita. Lugan nyo day jay. Nana, lugan mi. Brand yaw. Nana, brand new day taalugan. Fully paid. Siyempre, anana. Amoy umat. Saan kami ang nairwam kinilakay ko iti utang? Mangantayaw, Nadya. Nakaidasara kun iti kanon tayaw. Nanang, umayan. Mangantayo pa'y nana. Ay saanan nakaw. Nakababain mo kada kayaw. Umay kayo ki din. Karni ti si daan mi. Ay wun man nga raw nakaw. Karnay ko naman. Anya kalaki di mo Nadya. Ay nawaw, apay ka dinanang. Anya ti basol ko. Apay mag-apinastrek mo day adje sa dito'y balay. Pinakan mo pa'y. Adda parikot kin ni Nana Jessa, nanang. Ay naanak ko, jak kaya ti panagsasao day di apadak abakot. Nasaya at ti panagsarita yu itay nanang. Napilitan aklaeng tapno awan may bagbagana. Pinastrek mo ngamin, isuan no choice da tao Anya? No apay ngamin nga imbay dito'y balay, kat saan kami mo't anasingod. Agbalin kayo ki di anasingod, nanang. Nang runa pa'y no kanayunan na ti umay dito'y balay. Ay, day tati saan to ama pasama kanak ko. Saan ko akayat agayim da ya tao? Ni, apay ka di nanang. Adda inaramid na adakas kada kayo? Awan mo't kit day. Ngem adayo tirik naken kuana, anak ko. Mangan kamit tayo, Jessa, bakit? Imuna ako na nangan, ta nakabaybayag kamit ngamin. Sa anak pa'y amabisin lakay. Nek, ayat kinkinan mo aya. Nabsugak pa'y. Nakipanganak ngamin iti ayan danadya. Ay daw, nagpuskol mo tintirupa man na panijay. Kaya't kula kumati agtambay. Ngam inaya banda mo anangan. Isu anak ipanganak kun karne ti sindamay. Day tatamam. Mayaki ditikas jay nakatipid tapay. Uwin angam nakababain, mate. Sakit saan kayo mo't anasingid kinrisa, nanang na. Agbalin kam to ka di anasingid lakay. Saan laang nga ita? Among kaday. Gimatanggayam da nadya iti logan da. Nakita kong dayjay. Nangalaan da nga tamat iti inggatang da. At damit negosyo da, kin ada trabaho nila kay na. Kasla imposible ang makaurnong da iti dakkel agatad lakay. Amangan ki dinupod no di issue na iday nga ada kinupit na akwarta iti nagtrabahuan na. Nay. Agtanang ka ba kay? No saan mo mo't nakita? Nasaysaya at no aguli magkalatan. Atap ko laang mit Data ti jacket kin kakay. Managatap ka. Anya nga oras ti follow-up check-up ni nanang no bigat bakit? Alas 10 nga masapa tayo nga agrubwat. Uray alas 8 kasjay. Ang mga numatraffic tayo. Apay ka de. Kinasarita na ngamin ni Maria Itay. Numabalin ka no ang makilugan. Aywan makilugan latta. Papanan na kano aya. At da ka no gatangan na ije sentro bakit? I-message mo man kindi. Ibagam ti oras ti rubot tayo tapno muna. Sige. I-message ko kalpasan ter aramido. Di mo liplipatan Wen lakay. Agpula sa klabi tatulungan kay tar aramidam. Saanen? Agina nakakit dimot. Amok anabanog ka iti trabaho. Makabanog latamot dagtagibalay Sakit at dadag iti ubing nga sikas mong bakit. Nanang, awan pa'y ni Maria? Awan pa'y mo't nakaw.
Ni, apa nga Ibagam kini Nadia taawagan na. Amangan mo't no saanan ang matuloy. Sayang ti oras tayo nga agururay. Ni, isumad gaya man ti sumungad nanang. Ayun. Ay na, pasensya kayo na Narisa. Manong Amil, naladawak basi. Okay laang nakong. Kunakit di ano saan ka ang matuloy. Agrubat tayo ka din? Wen, alalumugan kan. Dito'y latan abay ko ti pagtugawam. Di ka madanagan, ta saan mo't ang makaakar ti sakit ko. Ni, ang damot gaya man ni Maria. Sige, agrobot tayon, tawan mo't ti maoray. Agyaman ak ata inoray da. Pasensya kayon at talaga. Among ka di manang, sikat ipagsasaritaan dagiti marites a kalugaran tayo. Ni, apay ka no. Wen taadda kano agwarwaras adamag manang. Ay nawaw, anya ka no manin ti isyo dagita atat tao? Managatap da nga rod manang. Ang mga nupod no kano ti isyo at tinakawam ti boss mo idi. Isuan nakagatang kayo itilugan. Anya, ay nabayagan day ta nga isyo. Ken maisa, na-dismiss ti kaso, ta saan mo't asyak tinang takaw iti kwarta ang mapukpukaw. Amupay man dagita kalugaran manang. Asino mo't nga ta tinaggapon day ta adamag? Day tatijak amo. Basta nangagkulaang asikati tapik dagiti marites. Nga amwak laang no asino. Dama ng LC, ang mga no amuda. Isuda ti agi istorya iti waiting shed iti dayjeng aldaw. Ni, asino jilim mabas nanang? Ni Mari Petra, apay. Ay, kunaklakit din no ni Nana Jessa. Nay, apay ni Jessa anak ko. Isu ka no magayam ti mangiwarwaras a nagtaod iti takaw tinaigatang iti day taalugan. Ay nawaw, adda pa maneknek na iti kasta nga ibagbagan na. Naglaing lakit din day nga agaramid iti istorya. Ag istorya iti kasta, kat makipangpangan pa'y dito'y balay. Day tangarod nanang. Nagpuskol mo't ti rupa day a babae. Riribok ti ipaay na iti kalugaran na. Sardingam ti mangpadpadakas si Nadia bakay. Mangpadpadakas. Di ka agin di amaw. Kamuk asika ti naggapon ti agwarwara sa damag. Dadakamat mo kanyak ti suspitsam kontra ken ni Nadia a kalugaran tayo kay. Ay nawaw, anya adamag day taaya. Ti damag, ang nagtaod iti takaw ti ingatang da iti lugan da. Nay, sana po day ta. Wain, pagat atapak day di a babae. Ngamawan insawsawang ko akas talakay. Taglibak ka pa'y laing nga, Meg. Wala, tain ulbud mo tikas nga ibagbagada. Apay an nairama na manandita. Ti kumarim amis mo tinang ibaga asika tinaggapuan ti chismes. Anya, Agpaiso tinangag mo. Ti mismo agayem mo tinang ibaga asika tinaggapuan ti chismes. asino ako maray? Ibagam tinagan na, taaduda mo't ako maray. Awanin maramidam tauray ni Nadia kit amo na asika ti mastermind. No kasta, nakasaritam ni Nadia. Weng, kit kastauray ti asar nakin ka. Anya, At tanang ka bakay tanadagsan ti kasta nga akusasyon mo. No idarumda ka, anya nga itilaban mo. Adda ka din nila kay mo, Nadia. Mangmangan tata. Adda masapol yo. Itaray tayo man ni bakit ko di ospital na kong. Ay nawaw, ano ni Nana Jessa tata? Manungal daw asan anang nangan. Isarwa na mo't ngamintikan kanin na. Ang mga no adda kinnanaan na ikontra iti tiyan na tata. Hindi tatidyak ang mo. Madanagan akmay tagkakapsutan. Sapay adayo ti ospital. Takasaritak nila kay ko, tausaran tayo pa'y laang tilugan, tata. Un man na kaw. Ang mga lonya ti mapasama kita asawak. Api nga italaang nga imbagayo, tata. Ti amok akit agimbagpay. Ngamnay. Kastoy mo't tinapasabak. Agsagana kayo, taibagakin nila kay ko. Dagasin na kayo ijay balayo, tata. Egyaman aklaunay na kong. Imanehom tilugan na kay. Anya ti may imbaga ni Tata Gardo aya? Itarayo ka no ijay ospital ni Nana Jessa. Ah, apa yan? Nan ano ni Nana Jessa? Agkakapsot ka no mo, lakay.
Saan anang nangan iti manungaal daw? Nay, apay nga nga ta. Day tati saan tayo nga amo. Sige, agrubatak nga rudan bakit? Ang mga no emergency mo tunday ta. Mapan ka ije balay da ah. Wan bakit? Ano sam nga itaray iti kaasit gan nga ospital? Kaasimat je bakit? Sukatak ti medyas mo bakit? Ay, asino ti mangitaray kanyak iti ospital. Ni Amel bakit? Ni Abel nga asawa ni Nadia. Wen, Apay nga isupay lang, mati kinasaritam. wen ata isuda mo't lang tamok nga dalugan na. Hanya matin gardaw. Saan nga ron ang mabalin ti tricycle ijay bakit? Pangasim, tay babam ti pride mo. Madila nga rudin tirik nam. Ay, una yan. Mapitlain, sukatak ti medyas mo ko na. Agkita ka laangan iti sa bali lakay. Ay, sus, ibabam ka di ti pride mo no kayat mo pa'y agbyag ko nakbanin. Kumusta ni Nana Jessa, Manang? As-asikasuan ka no dagiti doktor. Ay, kaasimot. Wen nga ron, saan ka no anang nangan iti manungaal daw? Ang mga no adakin na ana ikontra iti tiyan na. Day tati saan tay nga amo. Urayin tayo ano anya ti ibaga dagiti doktor. Nilakay mo nga'y. At dapay laang ijay. Agawid to ka no ma-admit ni Nana Jessa. Naimbaglaangan at adatilugan yung. Wen nga ron. No kasto yung ada emergency, kat dakkel akatulungan tilugan. Agpay sula unay ta na ibagam ading. Saan mo't ngamin amabalin ti tricycle ijay. Barang agbain ni Nana Jessa iti kastaan na pasamak kang kuana. Kat sardangan na matintimang padpadakas kang ka. Wen ano makarik na iti konsensya. No saan ngay? No saan? Talaga siguro ana itulangan ti ugali na akas jay. Ay, Nay, itay pa'y adi ka makaid na bakit? Apay ka di aya. nasakit ti ulok amang pampanunot iti inaramid mo lakay. Anya manin ti basol ko. No apay mo't ada nadya pay laang tinagpatulungam iti dayjeng aldaw ah. Di mo't imagakin ka nga isuda mo't laing ti amok nga dalugan na. Nagadua ka lugaran kita. Ay nawaw. Ado nga agpaisaw. Amom nga raw, no manugot da amang itulod ken ka di ospital. Siyak pa iki din tinakautang kadakwada. Ag-move on ka man nga minan bakit? Narigat nga ro ti ag-move on. Kasla pimpi man da tao iti kasdi nga inaramid mo. Agsarding kan. No sa anak ang nagpatulong ka dakwada. Ang mga noawan ka itan. Anya, Iso nga agsarding ka kading. Guilty ka lang ngamin. Tadabasol mo ka dakwada iso aday ta. Nangato ti pride mo. Kitsi ka lang arudin ti tinulungan da. Ay nawaw. Nakarwar kayo mat gaya man Nana Jessa. idi pa'y lunes. Kumusta ngay tirik nayo? Nasaya at mutan. Ada ibagam. Awan matkit di. Naranaan kailang amin alimabas. Agpatuloy ang arudan. Ada pa'y ngamin lakad ko itakay. Maala, agan anad kayo Nana. Ay nawaw, nakita nakpay laang bay. Kanya timbagan ni Nana Jessa ken ka bakit? Awan lakay. Nakita ka nagsarita kayo itay kahit? Kinumustak laang tanakarwar mat gaya man. Sana nagsuri ken ka? Uno nagyaman iti panang itulod ko ken kuana iti ospital? Saan mat lakay? Ay nawaw, apay ngay. Nga madlaw ko ang mababain launay kanya. Madlaw iti garaw na ken panagsasauna. Di na pa'y kabailan ti kumita kanya, kabayatan ti panagsarsarita mi. Makunkonsensya siguro Sapay kumaata na kaamiris nga agpaiso. Nagadukat ti istorya na kontra kanya. Wan nga rod bakit? Ora awan pa managnak na kat istoryaan na latta. Ay na, adda talaga dagiti kakasta at tao lakay. No pa'y kasta, tulungan tayo latta. Kaasi damon. Nakabaybayag kamutan, Jessa. Wala, ta iti siya bali adalan tinagnaak. Ay nawaw. Apay mate. Gapaw ta mabainak alumabas iti ayanda nadya. Ang mga numakita nak alumabas, kat kasarita nak tumanan. Anya? Kinasarita na ngamen, idi nakita na alimabas siya, kat kastaunay ti danag kaulakay. Apay ang madanagan ka ngay. Wala, ta mga nuapaan nak. Inaramid na ka de. Saan mo kiday? Oh, matlagayam kay.
Nagkidaw kalat ako maiti pamakawan kinkwana tadamot basol mo. Ay nawaw, kay bagbagak laang ang mababainak. Normal laeng agbayin ka. Nga may metlatan mo kasaritam ida, Jessa. Sige, kastanto ti aramidag. Ngam saan pa'y nga itaa? Agurnungak pa'y ititurad, asumango kang kwana. Ay, nawaw! No adda dimuras a kaaruba, ditay kuma pagduadwaan. Ti panangisawang iti dakas iti pada tayo a tao, kat saan anasayaat nga ugali. Amangan kit dino day tantupay, ti mangisak makada tayo inton dumteng ti maudi nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.